Yawng mung sai i. Jang gaw rau jang hti ga. Kaning rai nme law, Yehowa gaw Yaku hpe matsan dum nna, Israela amyu hpe naw lata la nhtawm, shanhte hpe tinang a buga hta nga shangun na ra ai. Malat nhprang manam ni mung shanhte hte rau gawnawn nga nna, Yaku a dap hta manoi nga na mara ai. Maigan amyu ni gaw shanhte hpe woi wa nna, tinang a buga de wa sa na mara ai. Shing rai, Israela amyu gaw Yehowa a mungdan hta maigan ni hpe mayam la mayam num shatai nna, shanhte hpe bawng dung shangun ai ni hpe bawng bai dung shangun na maru ai. Tinang hpe sharu shatsang ai ni a ntsa e mung up nga na mara ai. Ya Yehowa gaw nang hkrum ai yawn hkyen ai, tsinyam tsindam hte yak la ai mayam amu hta na, nang hpe sa ban shangun ai shaloi jang, nang gaw Babilon hkawhkam hpe sha-ang let, ndai ga shagawp ning nga tsun na ndai: Adip arip re ai wa gaw htum mat sahka, ja mare gaw nyawp mat sahka, Yehowa gaw tara nlang ai ni a dawhkrawng hpe mung, up hkang ai ni a sumdoi hpe mung gang daw kau nu ai. Masin pawt ai hte masha amyu ni hpe n sim n sa kayat nna, pawt bu ai hte amyu baw ni hpe up hkang ai wa gaw, ya zingri zingrat ai hkrum nna, shi hpe maga ai wa n nga a hka? Mungkan ting bansa ngwipyaw nga ai. Mung masha ni n law mahkawn ma ai. Kaja wa marau hpun ni hte Lebanon arit hpun ni gaw nang kataw hkrum ai hpang, anhte hpe kran kau ai wa n lung n sa na sai, nga nna nang hpe sha-ang let kabu gara ai hte tsun ma ai. Nang du sa wa ai shaloi, lawu tsang katsan ga gaw nang hpe tau la na nga, kaming kamawng rai nga nna, na a matu ga ntsa na daru magam rawng ai ni a atsu ni hpe jasu mu ai. Amyu baw ni a hkawhkam ni yawng hpe tinang a tingnyang ni hta na rawt shangun mu ai. Shanhte nlang hte gaw nang mung anhte zawn n-gun kya nit ni? Anhte hte maren tai wa nit ni? Na a daru magam hte na a tingse ngoi ai gaw katsan ga de du hkrat wa saga, na a panep byet, na a nba byet tsu rai nga ai a hka, nga nna nang hpe shachyen let tsun na mara ai. Jahpawt manap a kasha nhtoi gintawng e, nang gaw sumsing lamu na di hkrat wa nit hka? Amyu baw ni hpe zingri ai wa e, ga du hkra kran daw kau ai hkrum nit hka? Nang mahtang sumsing lamu de ngai lung na nngai. Karai wa a shinggan ni ntsa e nye a tingnyang ga ngai shadun na we ai. Dingdung maga htum majoi shingra bum ntsa e ngai dung na nngai. Sumwi ni a ntsa ngai lung na nngai. Tsaw htum ai wa zawn ngai nga na nngai, nga nna na a kraw e tsun nit dai. Rai timung, katsan ga na sung htum ai nhkun hte jahkrat kau ai nang hkrum nit dai. Nang hpe mu yu ai ni gaw nang hpe atsi yu nna, na a lam aru yu let, ataw ginding aga hpe ashun awam shangun nna, na de a mungdan ni hpe gari shangun ai wa gaw ndai wa rai ni? Mungkan ga hpe nam shatai kau ai hte, de a mare ni hpe run shabyak kau nhtawm, bawng dung ai ni hpe tinang nta de wa na ahkang n jaw ai wa gaw, Ndai wa rai ni? Amyu baw ni a hkawhkam ni yawng hte gaw, langai hte langai tinang a lup nta ni hta arawng sadang hte yup nga ma ai. Nang mahtang matsat shabat re ai lakung zawn na a lup na shapraw kau ai hkrum ndai, ri nhtu hte galun sat hkrum nna, lup nlung nlung ni hta kabai tawn ai si mang ni hte rau na a moi mang mung kabye kau hkrum nga ai. Nang gaw na a mungdan hpe jahten jabyak kau nna, na a mung masha ni hpe sat kau ndai majaw, shanhte hte rau makoi mayang hkrum na ndai n rai. Tara nlang ai ni a aru arat gaw prat dingsa matu mara dap lu na n rai, nga nna tsun na mara ai. Kashu kasha ni gaw n rawt wa lu na hte, lamu ga hpe madu lu nna, mungkan ga hpe mare hte n jahpring lu hkra, kanu kawa ni a shapyit ai a majaw, shanhte hpe sat kau na hkyen nga mu. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa gaw, ngai shanhte hpe rat gasat nna, Babilon mare a mying hte naw ngam nga ai ni hpe mung, kashu kasha ni hte aru arat hpe mung, shamyit kau na we ai, nga ai. Bai, ngai gaw dai mare hpe dumsi ni a nga shara hta hka ing ai shara shatai na we ai. Ngai gaw hten byak ai dingye hte dai mare hpe ye kau na we ai, nga nna zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa tsun ai. Gaja wa ngai myit aru yu ai hte maren byin na ra ai, ngai myit shatawng da ai hte maren tai na ra ai. Ngai gaw nye a mungdan hta Asuri wa hpe agawp kau nna, nye a bum ni a ntsa e shi hpe kabye kau na we ai. Shaloi jang shi shanhte hpe hpai shangun ai kantang shanhte kaw na, shanhte hpe gun hpai shangun ai lit shanhte a lahpa hta na yu kau na ra ai, nga nna zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa dagam nga ai. Ndai gaw ga ntsa ting hta e myit shatawng da ai lam rai nga ai, amyu baw ni mahkra ntsa e ladawn da ai lata ndai rai nga ai. Kaning rai nme law, zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa myit shatawng da ai hpe kadai hkum lu na rai ta? Shi ladawn da ai lata hpe kadai dawm kau lu na rai ta? Hkawhkam Ahaza si ai shaning hta e ndai myihtoi ga pru nga ai. Hpilisti mung ting e nang hpe kayat ai ri tawng daw mat ai majaw, hkum kabu et, kaning rai nme law, dai lapu amyu hta na pu htum pru nna, de a hkalung ni gaw pyen chye ai wan lapu tai na mara ai. Matsan mayan ni a kasha alat ni gaw shat lu sha nna, sut n su ai ni gaw apyaw sha yup lu na mara ai. Ngai gaw na a aru hpe jahkraw sat kau nna, na a matu mara ni sat kau hkrum na mara ai. Chyinghka e sharung shayawt nga u, mare e hkrap ngu hkrap ngoi nga u. Hpilisti mung ting e nang yawn du prung nga ndai. Kaning rai nme law, dingdung maga de na wan hkut mawng nga ai, shi lai wa ai hku kadai mung n ngam nga ai. Karai Kasang chyeju de ai hkum su lu ai, Karai Kasang a sa hkum rau rai, hti da ga la sai. Esaia laika daw ba 14 i, ndai gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe shi ga sadi jaw ya i, Abraham, Isak, Yaku, ndai ni hpe ga sadi jaw da ai hte maren, Israela amyu masha ni hpe, bai i, amyu masha ni hpe tsun ai. Abraham hpe grau ga sadi jaw da i, nga i, nang hpe amyu kaba shatai nga, ngu na, ngai nga ai mungdan hpe jaw na, shi hpe dagam ai ni hpe Karai Kasang gaw dagam na, shi hpe shaman ya ai Karai Kasang gaw shaman ya na, dai ga sadi hpe i, Abraham hpe jaw ai dai ga sadi hpe Isak kaw mung du ai, Yaku kaw mu lu ai, Israela amyu masha ni, dai kaw na Israela amyu masha ni lu nga, dai ga shi ni gaw du ai. Rai timung, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a ga n madat ai, Karai Kasang maren nawku daw jau na n nga, shanhte ra hku hkawm sa ai, kaga bra ni hpe nawku daw jau ai, dai rai majaw, Karai Kasang gaw shanhte a amyu hpe, shanhte a asak hkrung lam hpe kaga kaw ap kau ai, kaga amyu ni kaw ap kau ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai shi a ga si hpe, ga sagri hpe i, ga si ni hpe bai dum ai i, Abraham, Isak, Yaku ni a ga sagri jaw da bai dum ai majaw, shanhte bau dung ai rai timung, shanhte bau dung, masha ni gaw bau dung ai hku, i, dai gaw hpa majaw yang, Karai Kasang a ga n madat ai rai majaw, i, lang hte lang ndai myihtoi ni hte shadum ai ga rai nga ai, rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai rai majaw, masha ni hpyen kaw ap kau ai, rai timung, Karai Kasang a ga madat shaloi, Karai Kasang hpe hpyi nem ai shaloi gaw, shanhte dai kaw na lawt lu ai. Moi, Karai Kasang a ga n madat ai shaloi hpyen kaw bau dung ai, shanhte a ma ni gaw, kaga ni gaw, i, ndai mayang galaw ra ai, i, dai zawn sha rai nga ai. Ya, Karai Kasang a ga bai madat yang gaw, dai shanhte hpe hpyen galaw da ni, shanhte hpe bai, shanhte npu kaw bai bau dung ra ai, i, shanhte bai zing la ra ai, shanhte a hpyen ni a kashu hpe shanhte gaw bai mayang bai galaw ra ai, dai gaw dai i, Karai Kasang a ga madat yang gaw, masha ni ga ap kau na, dagam dada rai nga i, Karai Kasang a ga madat yang gaw, shaman chyeju bai lu na, ndai hpe tsun ai i, dai gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang ga sagri jaw da i, Abraham, Isak, Yaku ni a ga sagri jaw da ai hte maren, ndai hpe anhte mung shin la i, anhte mung, Israela amyu masha n rai timung, anhte mung, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai rai majaw, Abraham a aru ara ni tai wa ai. Dai majaw, Abraham lu ai shaman chyeju anhte ni lu ya i. Rai timung, anhte Karai Kasang a ga madat yang gaw, shaman chyeju lu na i, Karai Kasang a ga n madat yang gaw, shaman chyeju n lu sai, dai rai madat ai. Dai ngut ai hpang, ndai daw kaba 14 gaw i, Satan a lam hpe tsun da ai, Satan gaw, ngai, nye tingnya, nye a i, n-gaw ntsa, ngai, i, dai ngai, ga si, i, kru, ngai, ngai byin ai, ngai galaw ai, ngai a tingnya, i, Karai Kasang hpe nawku daw jau shan na malai, ngai myit masin nga ai rai majaw, shi hpe, htaw grai sung ai hku de i, grai sung ai hku de shi hpe bai jahkrat kau ai, kaja nga shi gaw lamu kasa rai nga ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, worshiper i, Karai Kasang hpe shakawn ai i, ya na praise and worship galaw ai, grai shakawn ai shi gaw. Rai timung, Karai Kasang hpe shara kaw shi lam yu ai, ngai byin ai, ngai a tingnya i, dai hku i shi up yu ai, ngai myit masin rawng wa ai rai majaw, dai hkungsin mungdan kaw na i, ya ga de, ya dai mungkan gaw, shi a shara rai taw nga i, so ai gaw, moi gaw shi gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai wa rai nga ai. Rai timung, ya gaw ndai mungkan kaw gaw shi up taw ga rai nga ai. Hpa majaw, su sun sun ni mung gaw shara n lu sai rai majaw, ndai mungkan kaw i dai nat ni hpe nawku daw jau ma ai, dai n hkru n ja nat ni i, dai ni, n hkru n ja ai ni galaw ma ai, n hkru n ja ai myit masin ni rawng ma dai gaw, Satan a myit masin rai nga i. Dai majaw, anhte mung, ngai nga myit masin n mai rawng nga ai i, ngai nga myit masin nga gaw, Karai Kasang hte na hpyen rai wa, Karai Kasang gaw anhte hpe kabai hkum na re, ngai nga ai i. Shinggyim masha ni hte kanawn mazum lu na matu n loi mat sai i, shinggyim masha a n-gup n-ga shinggan na gaw du mat ai. Dai majaw, ndai Satan mung, moi gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau rai nga i, rai timung, Karai Kasang hpe shi gaw shingjawng wa ai shaloi gaw, ngai nga myit masin wa chyawm gaw, shi gaw mungkan de jahkrat hkum mai wa rai mat ai. Dai majaw, anhte mung ngai myit masin n rawng ga i, Karai Kasang hpe sha yu nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau shan ni, Karai Kasang hpe asak hkrung hkawm sa ni tai ga, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang shadum ai zawn i, shi a ga si ni gaw, shi a ga madat ni hpe i shaman chyeju jaw na, shi a ga hpe n madat yang gaw, shaman chyeju n lu na, i, ndai hpe anhte ni hti la ai. Esaia laika daw kaba 14 hpe hti na, na la na, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung hkawm sa ga, nga na mungga hpe nang htawm sum e gaw, chyeju kaba sai. Anhte Yesu sharin ya ai chyeju ga hpe rau sha chyawm chye ngut ai hpang grau htum ai nga mu, anhte hte nhkan na, nawku daw jau ai lam hpe shagun da ga. Sumna anhte Wa e, na mying san chyoi pra nga rit ga, na mungdan du wa lu ga, lamu dan dan na mying ting nga hte maren, ga ntsa mying ting nga u ga law. Anhte hta ru sha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut dat ai mara, anhte rawt kau ya ai zawn, anhte mara hpe rawt kau ya mi. Agung lawng nga hte anhte hpe n sa shawn ai sha, n kaja lam na shaw ya mi law. Wunpawng hpe hkan hkan hte, hpung shingkang rawng atsang gaw, htani htana na hta nga u ga law. Amen. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham mi ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Chyeju wa sai. Dai, chyeju shakawn ga. Anhte hpe du sa de bawng maga ra wa hpe, hta na wa du chyeju hpe shakawn ai hpe sa, chyeju de anhte hpe se bu hku na bu hkawm hpe, tsawra hpung a du du wa shadang hkawm na ga, san ni wa ni, shingli shingli nga ai de, anhte rau sha Karai Kasang man e hku hpyi si san lu ai. Hpyi ngut ai hpang de, dum nta masha ni hku na mu mai masha ni hpe daw jau nga ai, daw jau dum nta masha ni hpe Karai Kasang kaw na htam sumshi htam hku hta na sa kaw na Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Anhte yawng mung ndai lu ndai san na, Karai Kasang hpung shingkang hpe dan dang mi byin ai Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, ngu na, Madu Yesu mying ningsang hta du sa ga ai, sum singnaw wa Karai Kasang e. Amen.